Passio Domini nostri Iesu Christi, secundum Ioannem. In illo tempore, egressus es Iesus cum discipulis suis transtorrentem cedron, ubi erat ortus in quem introivit ipse discipuli eius. Scieva autem et Judas vitradebat eum locum, quia frequenter Iesus convenerat illo cum discipulis suis. Judas ergo cum accepis sed cohortem, et a pontificibus et Phariseis ministros, venit illo cum laternis et facibus et amis. Iesus itaque sciens omnia peventura erant super eum, processit et dixit eis. Quem queritis? Responderunt ei. Iesum Nazarenum, dincideis Iesus. Ego sum. Stabat autem et Judas vitradebat eum cum ipsis, ut ergo dixit eis ego sum, abierunt retrorsum et ceciderunt in terra. Iterum ergo interrogavit eos. Quem queritis? Illi autem dixerunt. Iesum Nazarenum, Respondit Iesus. Dixi vobis quia ego sum. Si ergo me queritis, sine Deo sabirum. Ut impleretur sermo quem dixit, quia cose disi mihi non perdidi ex eis quem quam. Simon ergo Petrus abens gladium eduxit eum, et percussit pontificis servum, et abscidit auriculam eius dexteram. Erat autem nomen servum Malchus, dixit ergo Iesus Petrum. Mitte gradium tuum in vaginam, calicem quem dedit mihi pater, non vivam illum. Cors ergo et tribunus et ministri Judeorum comprehendeunt Iesum et ligaverunt eum, et adducerunt eum ad annam primum, erat enim socer Caife, qui erat pontifex anni illius. Erat autem Caifas, qui concilium dederat Iudeis, quia expedit unum hominem mori pro populum. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus et alius discipulus. Discipulus autem ille erat notus pontifici, et introivit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem stabat ad ostium foris. Exivit ergo discipulus alius qui erat notus pontifici, et dixit ostiarie et introduxit Petrum. Dicit ergo Petro ancilla ostiaria. nunc videt tu ex discipulis ex hominis istim, Dicit ille. non sum. Stavant autem servi
calefacie banse. Erat autem cum eis el Petrus, stans el calefaciense. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis, de doctrina eius. Respondit Iesus. Ego palam locutus sum mundum. Ego semper docu in synagoga et in templo quomnes Iudei conveniunt, et in occulto locutus sum nihil, quin me interroga eos qui audierunt qui locutus simim sis, et cestiunque dixerim egum. Ec autem cum dixis sed, unus assistens ministrorum dedit alla pame Iesu dicet. Sic respondes pontifici. Respondit Iesus. Si male locutus sum testimonium peribide malum, si autem bene quid me cedis. Misite humanas ligatum ad Caefam pontificem. Erat autem Simon Petrus, stans el calefaciense. Dixerunt ergo ei. Non quid tu ex discipulis eius? Negavit ille dixi. Non sum. Dicit unus ex servis pontificis, coniarus eius, cuius arcidit Petrus auricula. Non nego devidi noctum cum illo. Iterum ergo negavit Petrus, statim Gallus cantavi. Anducunt ergo Iesum a Caefa in praetorium. Erat autem mane, et ipsi non introierunt in praetorium, ut non contaminarentur, sed manducarent pasta. Exhibit ergo Pilatus ad eos foras, dixit. Quam accusationem affertis adversus hominem. Responderunt et dixerunt ei. Si ones enigma e facto, non pigit tradinissimus Dixit ergo eis Pilatus. Arcivit eum vos, et secundum legem vestram judicate. Dixerunt ergo ei Iudei. Nobis non licet interficere quemma. Ul sermo Iesu impleretur quem dixit, significans quam morte esse moriturus. Introivit ergo iterum in praetorium Pilatus, et vocavit Iesum et dixit ei. Tu es rex Judeorum. Respondit Iesus. Atem et ipso obdicis, anali dixerunt tibi Deme. Respondit Pilatus. Nunquid ego Iudeus, gens tua et pontifice,
regnum meum, ministri meo titule cercare, non tadere iudeis. Nun cautem regnum meum non estingue. Dixit aquei Pilatus, Ergo vex est tu. respondit Iesus. Tu dicis quia rex sum menum, ego iloc natus sum et ador veni in mundum, un testimonium perimeam veritatem, omnis qui est ex veritatem, audit vocem meam. Dicidei Pilatus, Quid est veritas? el cum hoc dixisset, iterum exhibit ad Iudeos en dicide. Ego nullam infelio in eo causa, est autem consuetudo vobis, ut unum dimitam vobis in Pascha. Vultis ergo dimitam vobis, regem Iudeorum. Clamaverunt ergo bursum omnes dicentes, Non sed Barabba. erat autem Barabbas lato. Tunc ergo apprehendit Pilatus Iesum el flagellavi, el milites flectentes coronam de spinis imposuerunt capiti eius, el veste purpurea circumdederunt eum, el venie bandadeum, el dicebam, Ave ex Iudeorum. endaban rei a la paz. Exhibit ergo iterum Pilatus foras, el diciteis. Enceat duco vobis eum foras, ut cognoscatis quia nullam infelio in eo causa. Exhibit ergo Iesus portans coronam spineam, el purpureum vestimentum, el diciteis. Ence homo, Cum ergo vinis en Deum pontifices el ministri, clamavam dicentes, crucifige, crucifige. Dinciteis Pilatus, Accipiteum vos et crucifigite, ego enim non infelio in eo causa. responderunt ei Iudei, Nos legem habemus, et seculum legem debet mori, quia filio Dei se feci. cum ergo audis et Pilatus unc sermonem magistibui, et ingressus est praetorium iterum, el dixit ad Iesu, Unde est tu? Iesus autem responsum non deditei, dicit ergo ei Pilatus, Mihi non loqueris, nescis quia potestatem habeo crucifigerete, et potestatem habeo dimitterete.
potestatem adversum meullam, nisi dividatum esse de super. Propterea qui me tradit dimi, maius peccatum amet. Et ex inde querebat Pilatus dimiterebum. Iudei autem clamavan dicentes: Sium dimitit, nares amicus Caesaris, amice inquise regem facit, contradicit Caesaris. Pilatus autem cum audisse los sermones, adduxit foras Iesum, et sedit pro tribunali, in loco que dicitur litos totos, Hebraice autem Gabata. Erat autem parache ve pasce, ora quasi sexta, et dicit Iudeis. Enchir ex vestem, Illi autem clamava: Tolle, tolle, crucifigerum. Diciteis Pilatus: Regem vestrum crucifiga. Responderunt pontifices: Nahabemus regem, disit Caesarem. Tunc ergo tradiditeis illum ul crucificere, susceperunt autem Iesum et eduxerunt. Et baiulans ibi crucem exhibit in eum qui dicitur Calvarie locum, Hebraice autem Golgotha, ubi crucifixerunt Deum, et cum eo alios duos inc medium autem Iesum. Scripsit autem et titulum Pilatus, et posuit super crucem. Erat autem scriptum Iesus Nazarenus Rex Iudeorum. Unc ergo titulum multi Iudeorum legerunt, quia prope civitatem erat locus ubi crucifixus est Iesus. Et erat scriptum Hebraice, Grece et Latine. Dicebant ergo Pilato pontifices Iudeorum: Noi scribere ex Iudeorum, sed quia ipse dixit ex Iudeorum. Respondit Pilatus: Quod scriptis scripsi. Milites ergo cum crucifixis Deum, acceperunt vestimenta eius, et fecerunt quatuor partes, unicuique militi partem, et tunica. Erat autem tunica in consudilis, de super contexta per totum. Dixerunt ergo ad invidium: